Bon, komo posishon hurídiko mi ta kere ku mi no ta di akuerdo pa sin mas oumentá e edat di penshun, espesialmente nos mester wak e sektor di enseñansa kaminda mi no sa ku si ta korekto un maestro keda riba e trabou despues di 60 aña. No lubidá ku nos tin un proseso di pasado ku nos tabata kaba promé na 55 aña. Des un tempu ta 50, 55, 60, 65 unda nos ta bai. Mi ta kontra ku pa motibunan finansiero ta tuma e desishonnan sin evaluá e diversividat di trahadónan ku ta bai kaba di dje. Enseñansa tambe pa su posishon hurídiko nos mester evaluá kada bia kiko ta su konsekuensia pa e maestro i tambe den sierto sektornan di enseñansa e generation gap ta bai hunga un ròl. Bo por imaginá bo na un kleuterschool un señora, hende grandi ku mucha di kuater, sinku aña. E generation gap tin influensha, entre mas grandi mucha bira, ménos e generation gap ta hunga, pero mi ta kere ku bo tin ku tene kuenta ku e trabou ku e ta hasi, e stress di enseñansa riba e maestro i mi no ta kere ku e úniko argumento mester ta e situashon finansiero òf e aspekto finansiero di penshun. Nos tin e preshon di trabou ku riba enseñansa e ta muchu mas preshon ku hopi hende ta evaluá.